tere hommikust ! Tähendab, minul on vähemalt hommik. Minul on teisipäeva hommik ja ma alustan järgmist weekly vlogi, kuigi ma pole veel seda esimestki üles pannud, aga ma loodan, et teile meeldib. Mulle endale nagu täga meeldis jäädvustada oma nädalat. Nii et sellepärast ma alustangi praegu uut. Ja kell on kohe 9 teisipäeva hommikul. Ja kuhu ma siis sätin ennast nii varakult, minu jaoks varakult siis. Mina lähen töövestlusele. Nii, ma ei. Ma isegi ei proovi hakata keskenduma sellele, mida ma kasutan, sest et muidu ma jään hiljaks ja see on väga halb. Kui ma muidu olen selline natukene hiline ja tihti peale, siis arsti juurde minnes, töövestlusele minnes ja need vist ongi suht nagu ainsad, millega ma olen nagu 100% kindlalt varem kohal või siis õigel ajal, aga üldiselt varem. Aga jah, ma olen tegelikult stabiilse töökoha otsingul. Praegu ma olen siin mõnda aega nagu sotsiaalmeediat teinud ja meigi koolitusi, aga tahaks tegelikult ikkagi midagi stabiilset, nii et siis täna lähengi ühte kohta töövestlusele. Ma ei hakka praegu nagu avalikustama, mis koht see on, et vaatame siis, kui ma peaks selle töökoha saama, siis ma räägin kindlasti lähemalt. Ja siis, kuna see töövestlus on mu vanemate kodu juures, siis ma lähen pärast sealt läbi, räägin empsiga juttu. Ja siis on suhteliselt nagu vaba päev. Mul oleks vaja küll videot editida mingi aega, aga seda ma tavaliselt teen õhtusel ajal just. Siis ma kuidagi, mul on see energia, et seda teha. Vaatab, kuidas see ilm on, et võibolla lähen jalutama veel. Ja õhtupoole tahaks kindlasti trennis käia. Võt. Aga ma arvan, et järgmine kord me näeme siis, kui ma olen töövestlusel ära käinud ja siis võibolla räägin. Kuidas mul enda arust läks? Ma ei tea veel, vaatame. No nii, töövestlusel on käidud ja tegelikult on juba päris mitu tundi möödas. Ma läksin pärast vanemate juurde ja lobisin emsiga mitu tundi. Ja kuna vanemad elavad kesklinnas, siis mõtlesin, et jalutan, et täitsa normaalne ilm on. Nii et jalutan praegu Solarisse, võtan endale vähe boosti ja siis jalutan vist vanalinnas, et kasutan ära seda vähegi normaalset ilma. So good. Mis te tavaliselt boostist võtate? Mul on igakord kindel order Blueberry Blast ilma banaanita. Sest ma ei tea, kas ma olen siin rääkinud, aga mulle ei meeldi üldse banaan kuskil toidu sees. Ei meeldi smuutide sees, aga kookide sees. Ja sellepärast on smuutised üli raske kuskil tellida, sest enamasti seal on banaan. Ja ma saan aru, miks see seal on, see teeb selle tekstuuri selliseks. Aga mulle lihtsalt ei meeldi. Nagu banaani palju, et ma võin süüa, aga smuuti sees. No. Thank you.
No nii, olen jõudnud koju vahepeal ja ma ei saanudki väga pikka jalutuskäiku teha, sest millegi pärast ma hakkasid jalanud täiega hõõruma ja mul oli jumala valus kõndida. Ja siis ma kõndisin kuidagi aeglaselt bussi peatuse poole, et koju minna, kuigi ma ikkagi mingi pooltunnikest, ma arvan, istusin oma seal lemmik spotis ja nautisin oma boosti ja seda vaadet, nii et ikkagi nautisin ilma. Ja nüüd siis olen kodus. Ja teate, mul on selline asi, et kui ma hommikul jõuks ei lähe, siis ma ei lähegi. Mul oli täna plaanis minna õhtul, kuna hommikul oli see töövestus ja ma ei hakanud enne seda minema. Ma mõtlesin, lähen õhtul ja lähen koos Kaisaga. Ja kui ma oma jalutuskäigul koju jõudsin, siis ma sain aru, et ei. Ma ei lähe õhtul, sest et ma olin juba veits väsinud ja ma tean, kuidas õhtul, nagu ma tahaksin sossus olla ja ma ei viitsi minna. Ja nüüd ma siis teengi lihtsalt kodus ja trenni kohe praegu ära, enne õhtusööki, et oleks tehtud, et see oleks kaelast ära, et ma oleks ikkagi liikumise teinud. Ma lihtsalt ei suuda ennast edada sinna jõuksi. Nii et minu puhul on jah see, et ma pean kohe hommikul minema. Ja nüüd siis vaatan mingi 30 minutise trenni, teen selle ära ja siis hakkame õhtusööki tegema. Hommikust, kätte on jõudnud kolmapäev ja ma olen söönud hommikust, pesnud hambad, panin silmale natuke konsiilerit ja lähen trenni. Ausalt öeldes ma näitan teile kohe aknast välja, see ilm on jube. Ma ei tea, kas siit on tegelikult aru saada, aga väga tume ja hall on ja sajab ja tuul. Nii et ütleme, et ma ei ole nagu väga excited. Et siin õu minna. Aga ma tahan trenni ära teha, täna teen jalapäeva ja siis saab juba päevaga edasi minna. Ja ma hiljem räägin teiega ilmselt oma hommikurutiinist ja siis ma sain aru, et ma eile absoluutselt nagu seda töövestust rohkem ei puudutanud, et kuidas see läks, nii et ma siis natuke räägin sellest ka hiljem. No nii, ma just filmisin oma kevadiste lemmikute videot, tegin sellise looki täna ja I have to say, ma olen väga rahul selle lookiga. Ma oleks juba peaaegu unustanud täiesti nagu vlogida üldse midagi rohkem, aga kuna ma ütlesin ennem trenni, et ma räägin sellest eilsest tööintervjuust natukene, ja siis ma pidin rääkima millestki veel hommikurutiinist vist. Tööintervju läks hästi ja ma lähen järgmine nädal siis sinna proovipäevale. Nii et vaatame siis, kuidas see läheb ja siis ma räägin teile võibolla juba rohkem. Tahtsin veel rääkida lihtsalt sellest hommikurutiinist, mis on siis minu ideaalne hommikurutiin. See ei ole küll iga hommikuna, aga ideaalis on siis selline, et kui ma ärkan, siis ma esimese asjana ei lähe telefoni scrollima instasse või kuhu iganes, vaid ma võtan lahti YouTubest mingisuguse 10 minute guided meditationi, selleks, et lihtsalt nagu alustada seda päeva nagu õigelt lehelt, mitte sellega, et ma nagu esimese asjana vaatan mingit meile või Instagramist midagi, et mitte et nagu klatterida oma pead kohe igasuguste nagu teiste asjadega, vaid et nagu võtta see aeg ise enda jaoks, hingata rahulikult, puhastada mõtteid, olla nagu, et põhimõtteliselt, et valmistuda selleks, et ma oleksin päeva jooksul
rahulik, suudaksin olla hetkes, suudaksin olla tänulik asjade eest, mis mul on ja kuidagi nagu ja panna vaim valmis päevaks. Ja mind on see mediteerimine hästi palju aidanud, et kui ma olin ka nagu sügisel, vaimselt kuidagi oli nagu raskem. Ma ei tea, kas see oli sügis või täitsa juba nagu talv aast, eelmise aasta lõpp. Igatahes mul oli kuidagi raskem ja nii kui ma võtsin mediteerimise oma igapäevasesse nagu rutiini igasse hommikusse, siis ma ütleks, et võib-olla nagu paari nädala möödudes ma nagu märkasin ise seda vahet, mis oli nagu toimunud vahepeal, et kuidagi võib-olla see võis ka olla mingite muude asjade kokkulangevus, aga ma arvan, et see aitas mind palju, et see aitab just selle vastu, kuna mina olen siuke, et mul nagu mõtted muud kui käivad, ma olen kogu aeg juba kuskil tuleviku mõtetes või siis mõtlen mingid mineviku asju, rohkem küll tuleviku asju, aga muretsen juba ette millegi pärast ja nagu ma ei tea, nagu kogu aeg on mõtted kuskil mujal, mitte praeguses hetkes ja see tihti peale tekitabki nagu minus just sellist anxietyt või mingid nagu sellist ärevust just, et kui on nagu mingi asi, milles ma ei ole kindel tuleviku osas või no mida iganes, igatahes see asi tekitab minus ärevust ja see mediteerimine aitab mul kuidagi nagu olla sinne calm and collected. Nii et meditatsioon on nagu super, kui see on päeva alguses. Siis kui ma lõpetan meditatsiooniga, siis ma lähen alles telefoni. Ka alati mitte kohe, sest ma nagu mõnikord isegi ei fiili väga seda, et ma nüüd tahaks minna sinna telefoni asju vaatama. Aga jah, siis ma söön hommikust ja siis ideaalis teen trenni, kas siis koduse trenni või jõusaali trenni, et see ka jällegi aitab kuidagi mul nagu päevaks paremini valmis olla. Ma tunnen, et ma olen nagu mingisuguse hea füüsilise tegevuse ära teinud, mis on mu kehale hea ja tegelikult ka vaimule hea. Jällegi trennis olles, eks muidugi ikkagi nagu mõtted jooksevad vahepeal, ma ei tea kuhu, aga mingitel hetkedel ma olen ikkagi täiesti seal kohal, mida raskem on, seda raskem on mõelda mingitele teistele asjadele, ehk siis sa oled ka trenni tehes nagu rohkem hetkes, mis on, ma arvan, tegelikult goal üldse elus osata olla hetkedes, sest et olevik on kõik, mis meil on. Ja kui me pidevalt elame kas minevikus või tulevikus, siis me nagu lõppude lõpuks ei hindagi neid oleviku hetki, millest saab meie minevik. Ehk siis ma ei tea, kas see nagu on üldse teie jaoks loogiline, minu jaoks on loogiline, et seda ilusamad on ju need mälestused, kui ma tean, et nendes mälestustes, mis mul on, kui need hetked olid, siis ma olin seal hetkes kohal. Ma loodan, et te saate aru, mida ma mõtlen. Võt, nii et see olevikus olemine on nagu selline goal, mis on minu jaoks väga raske, sest nagu võtsin, siis mu mõtted jooksavad kogu aeg. Võt, ja need on nagu jah, minu hommiku juures juksed olulised asjad, mis ma tahtsin teiega jagada. Ja siis ma just vaatsin, et mul on need kaelakeed. Mõtlesin, ma kiirelt räägin selle kaela, lihtsalt mingi hüppan mingi vaimne tervis ja kaelakeed. Aga tellisin AliExpressist endale hunniku kaelakeesid, sest et minu kogemus on see, et nad on suhteliselt sarnase või sama kvaliteediga, mis need, mida me ostame H&M-ist või kust iganes riidapoest. Siis üks oli selline set, siin on baby girl, siis on siin püstol ja selline ketikene, see oli siis selline set. Ma, kui mul on meeles, siis ma linkin need descriptionisse, kui ei ole meeles, siis kindlasti küsige kommentaarides ja ma saan need linkid anda, sest need kõik kaelakeed olid seal 1-2, võibolla kõige rohkem 3 € ringis. Siis selline kett, mis on siis selle kinnitusega, you know. Ma ei viitsi kaela kõiki panna, aga see kinnitus, selline. Ma sain need lihtsalt eile kätte, sellepärast nad on mul kõik siin laua peal. Siis eile kantsin seda,
selline kahene kett. Ja siis päris nunnu, kuigi ma vaatasin, see on nii väike, aga tegelikult see ikkagi õnneks läheb mulle kaele, sest mul on väike kael. Aga selline väiksed tähekesed ja kuukene seal keskel ja siis selline rippuv kristall. No see ei ole kindlalt mingi päris kristall, aga lihtsalt kui seda esteetikut tahta, siis see ajab asja ära küll. Ja minu jaoks täiega nunnud, okei, kui sa hoiad neid käes, noh, nad ei ole rasked, nad on niisugused pigem kerged ketid on ja aga minu arust nagu väga stiilsed ja ägedad ja annavad outfitile nii palju juurde. Ja paljud teist on mu käest küsinud ka, kus ma oma ehteid ostan. Ma ostan kas AliExpressist või siis Miss Guidedi lehel on hästi ilusaid kallakeesid ka. Nii et sealt olen ka tellinud. Võt! Ja ma arvan, et tänaseks mul on kõik räägitud, mis ma tahtsin. Õhtul ma editin videot ja rohkem mul täna midagi põnevat ei olegi. Tere hommikust! Kätte on jõudnud neljapäev. Täna on olnud kuidagi väga raske hommik, ma ei tea, ma ei saanud üldse ülesse. Aga nüüd ma söön hommikust. Tegin endale putru, kaerahelpe pudar on lemmik. No manna pudar on ka hea. Ja maarika moos ja siis ma pean pakiautomaadist paarile pakile järgi minema ja siis ma lähen esimest korda elus näohooldusesse. Nagu täiesti uskumatu on ju, et ma ei ole käinud. Ma olen 24 ja ma ei ole kordagi elus käinud näohoolduses. Igatahes saab olema väga põnev ja ma loodan, et selline relaxing ja mõnus kogemus. Ja viimane klipp oli lambist mina, Kaisa ja Luunaga. Ma rohkem sellest Kaisal külaskäigust midagi ei filminud. Me lihtsalt jutustasime, poolt mõnda aega näinud. See tähendab tõlkes mingi nädal umbes. Ja siis catch upisime ja siis ma tulin koju, megalt vihmas sadas. Ja näohooldusest veel. Ma seal tegelesin rohkem stooride filmimisega, nii et kui sa mind instas jälgid, siis sa juba tead, mis ma tegin seal ja kas mulle, kuidas mulle meeldis. Aga lihtsalt siia ütlen ka kiirelt, et valisin siis 7 etapilise noorendava ja puhastava näoprotseduuri. See oli väga lõõgastav ja nägu tundub nagu hästi selline niisutatud ja sile. Nii et kindlasti jäin oma esimese näohooldusega elus rahule ja panin juba järgmise aega kirja. Eks siis vaatab, mis ma siis teen. Et noh, minu jaoks ütlen ausalt, mul ei ole nagu näonahaga mingisugused sellised otsesed probleeme, millega nüüd nagu intensiivselt tegeleda, vaid see näohooldus on nagu selline luksus, selline treat ise endale, et midagi nagu ekstra teha, anda sellele näole mingit refreshmenti, midagi rohkemat kui see, mida ma ise saan kodus teha. Vot. Ja nüüd, täna ma ei tohi meiki kanda siis, nii et täna oleme barefaced. Ja nüüd mul on mõned tunnid veel kodus aega. Tegevusi jagub küll siin kodus. Ja siis ma lähen juba Karolale külla ja Helen tuleb ka. Tere hommikust! Tegelikult on kell 12 kohe. Aga ma jõudsin Karola juurest koju kell 4 hommikul. Väljas oli juba valge, linnud laulsid, lihtsalt jutustada oli palju. Nii et jah. Ja nüüd ma lihtsalt pole viitsin siit voodist tõusta, kõigi ma olen juba mingi 2 tundi üleval olnud vist. Aga on aeg. On aeg. Ma lõpetasin just trenniga, aga te kujuta ette, kui laisk ma olen täna olnud. Ma ei ole viitsin mitte midagi võimest teha. Vau.
sain ikka higi korralikult välja. Aga ma olen lihtsalt söönud, voodisid olen sotsiaalmeedias scrollinud ja mulle üldse ei meeldi see. Ma tunnen, et ma lihtsalt nagu raiskan oma aega ja no, ma teengi seda tegelikult. Ja ma otsustasin, et mis mind saab sellest vastikust laiskusest välja on mingisugune aktiivne tegevus, nii et ma tegin 20 minutise koduse trenni, sest et see oli see, mis ma suutsin praegu teha. Ja tunnen palju parem, ma kuidagi sain nagu vere liikuma või pumpama ja kuidagi nagu energiat on palju rohkem. Ja nüüd järgmiseks ma pean ennast korda panema, sest et ma tean, et see parandab kohe üleüldiselt mu enesetunnet. Ja siis ma tunnen nagu, et ma olen valmis kõigeks, valmis tegevusteks, nii et mind jah aitab nagu seega, kui ma actually meigin ennast ja teen juuksed korda. Ja nii et see on siis järgmiseks ja siis juba saame asuda teiste tegevuste juurde. What a difference, kui me vaatame eelmist kippi on ju. Aga proovisin täna meiki tehes seda Beauty Blenderi primerit. No siit ei ole eriti midagi näha, aga ma panin teda just siia, siia ja otsa ette. Ja ta on tõesti väga selline silendav, samas mitte libe minu arust, vähemalt praegu mulle ei jäänud seda muljet, et ta oleks juba silikoonine. Siis ma proovisin, mitte esimest korda, aga ma olen mingi kaks korda just varem kasutanud, seda Beauty Blenderi siukest puffikest, millega siis just silma alla puudrit panna. Ja ma ei tea, see vist võtab minu jaoks natuke liiga palju toodet peale, kuigi muidugi seda annab kontrollida, aga siia nagu, siin on siuke sametine imeväiksed nagu karvakesed on ju, ja sinna vahele läheb see puuder ja minu arust nagu ta kandis ikkagi veits liiga palju puudrit mulle korraga silma alla, et ma eelistaksin vähem. Aga ma kindlasti veel katsetan seda puffikest ja tegelikult muidugi seal ka saab ülejäänud näole ka puudrit kanda, et seda ma veel ei ole proovinud. Ja siis proovisin esimest korda sellist grenadilli limonaadi Maximus müüakse ja mul täiega meeldib see, aga siin on peal kirjas ka, et best ice cold ja mul oli ta lihtsalt nagu toas olnud ja ma tahaks, et ta oleks ice cold. Ma arvan, siis ta oleks veel tõesti nagu nii palju parem, aga see maitse mulle täiega meeldib. Ja nüüd väga tüütu ülesanne, aga mida peab tegema, pintsite pesu. Kuna mul on tulemas meigi koolitus üle homme, siis on vaja kõik pintsid ära pesta ja kuivama panna, nii et seda nüüd teemegi. Muide, üks küsimus veel, enne kui me edasi liigume. Kas te oleksite tähele pannud, et mul on välisnurkades tutikud? Sest ma nagu ma ei tea, nagu natuke on seal tumedam, nagu noh, et nagu rohkem rüpsmed, aga minu arust erilist vahet ei ole. Ma proovisin neid kohe näite. House of Lashes ja Patrick Ta koostöös valmin neid tutikuid. Ja ma panin 4 tutikut välisnurka. Ma ei ole ju eriti näha. Nii, ma siin ma näitan teie, kuidas ma pinsleid pesan. Ma olin kumikindud kätte, sest et ma muidu mu fake tan lihtsalt kaob mu kätlelt selle pesu jooksul täielikult. Pintsleid on palju ja hakkan siis suurematest tavaliselt pihta. Võtan nad kraanikausi ääre peale niimoodi, mingi neljastest seltskondadest. Ja siis mul on selline pintsli pesemise matt AliExpressist tellitud, mis käib näpud otsa. Ja siis kõigepealt leige veega pintsid, no sellise sooja veega pintsid märjaks ja pesen alati pintsleid nagu sellises suunas, et see pintsel jookseb alla poole ja veega ei, vett ei pane jooksma nagu siit metall osast ülevalt poolt, sest kui vesi läheb siia vahele, siis need karvad hakkavad lahti tulema, et alates siit maalt teen pintsleid märjaks. Siis ma asetan need uuesti siia ääre peale tagasi, kasutan täiesti suvalist šampooni, panen seda siia matikese peale. No see on isegi võibolla liiga palju. Ja siis kõigepealt teen lihtsalt pintsli kokku sellega. Need kõik järjest. Ja siis
hakkan juba jooksva vee all siis neid mati peal pesema. Ja siis mul on siin selline pintsite rätik, siin on kõik need, mis on pesemata ja siis hakkan siia neid pestud panema ja kõik need natuke nagu kuivat on juba siia rätikusse ka ära. Oh my god, päike on välja tulnud. Nii, tavaliselt panen siis aknalauale pintsid kuivama, alati niimoodi külili, et ma ei taha neid niipidi kuivama panna, sest siis niiskus kõik vajub siia alla poole ja teeb selle need karvad liimist lahti. Ja pigem ma jätan nad alati külili. Siis mul on AliExpressist sellised võrgud tellitud, mis ma siis panen just nendele naturaalse karvaga pintsitele. Nagu näiteks see. Ma ei saa praegu, mul on ainult üks käsi, ei saa seda vist väga näidata. Aga panen ümber, sest et muidu nad jäävad nagu niuksed karvased. Ja ma tahaks, et nad hoiaksid oma kuju. Nii et ma panen ümber need asjad ja siis ma näitan. No nii, ja siin need niimoodi kuivavad. Ühe sisse ma panin kaks tükki, sest et tegelikult mul on neid võrke võiks veel olla, aga mul hetkel neid rohkem ei ole, siis ma lihtsalt kasutasin seda ühte võrku. Vaadake, kui tore Karola kinkis mulle tomati taimeile. Nii et ma arvan, et ma panen ta köögi aknalaua peale, siis tal on siin valgust. Ja ma ei tohi unustada teda kasta. Tõuksiga ka ei saa juurde kohe. See on ta mul on. Ja kõige tülikam osa tõuksiga sõitma minemise juures minu jaoks on see, et kuna ma elan viiendal korrusel, siis selle alvaja üles tassimine. See on mingi 13 kilo ja see on päris raske. Juba niisama trepist üles minemine on raske. Kõik sõbrannad, kui nad tulevad külla, on mingi oh my god, kuidas sa iga päev jaksad? Aga no tee siis seda veel 13 kilose tõuksiga on ju. Ja siis mõnikord, kui mul on mingi lühem ots, siis ma nagu mõtlengi, et ah, tead, ma ei hakka seda tõuksiga minema, sest ma lihtsalt ei viitsi seda tassida. Big mistake, ma ei võtnud kindaid ja tõuksiga sõites peavad alati just kindad olema, kui just ei ole mingi, ma ei tea, 20 plus kraadi. Tänku asja! Kõik rapi peal. Jaa, jaa. Issun kõrvas. Kremmi! Tere Luna! Issuka! Luna katsikutelt olen tagasi ja käisin kiirelt ka poes ja lampist leidsin ühe üli ägeda asja ülisoodsalt. Ma läksin Taco Fashionissa, mul oli kindel soov, ma tahtsin endale sellist, kas selle asja nimi on Pandana, I don't know, selle mustriga niukene rätik ja mina tahan seda kanda peas siis, nagu niimoodi. Mul on üks pildi idee. Ja siis ma tahtsin seda. See nüüd ei olnud kõige odavam. See maksis 5,99. Üks jõuke väikene rätikukene. Lootsin odavamalt, aga okei.
Taco Fashionis olid mingi allahindlus, kõik täisinaga toote olid miinus 30% ja kõik allahinnatud tooted olid nagu veel allahindlusest miinus 50%. Ma leidsin viimase sellise jakikese allahindluse osast, mis oli allahinnatult siis 19,99, no 20 eurot ja sellest läks siis 50% maha, nii et ma sain 10 euriga selle ja ma panen selle kohe selga ja näitan teile, see on nii äge asi. Ja ma olen üliõnnelik, et ma leidsin selle. Ma ei tea praegu, mu pea vist ei ole kaadris. Aga selline jakikene. Trukkidega käib kinni, taskud. Siukene. Ja nagu nii ilus. See värv kõik on vau. Ja siis ma isegi mõtlesin. Võibolla see mõte ei lähe käiku, ma ei tea. Aga ma mõtlesin, et nagu ta on nii pikk. Et suvel saab seda nagu kleidi eest kanda, aga võibolla see on imelik, I don't know. Võibolla ta ikkagi jääb lihtsalt nagu jakiks. Aga kes teab, äkki kui mingi vöö peale panna, siis nagu ta on kleidina äge. Ma ei tea, aga ma olen nii rahul selle ostuga. Aga ma teile juba asju näitan siin, siis ma sain täna pakkiautomaadist kätte AliExpressis tellitud brillid. Need on samasugused eri värvi. Ja nüüd ma nagu proovisin neid ja ma ei ole kindel. Mis ma olen teist arvan. Te võite allkommentaarides teada anda, kas teie arvates need sobivad mulle, kas need on nagu ägedad või on nagu mingi... Sest mul on nii väike pea ja need on päris laiad brillid, siis nad jäävad nagu veits veidrad võibolla. Aga nüüd ma ise ei näe mitte midagi, on ju. Sellised. Kas... Ma pean mingit nägusia juurde muidugi tegema, on ju. Aga nagu... Are they cool? Kas ma olen nagu... Kas on mingi vibe? Ja teised on rohkem nagu siuke, neil selgelt neil ei ole nagu mingit kasutegurit, see on lihtsalt nagu roosad. Ma lootsin, nad on veits roosamad, issand, miski haiseb see jakk või nagu plastik, mitte plastiku järgi, aga mingi veider, nad on mingi keemia. Aga need roosad on lihtsalt siuksed, niisama mingi coolid piltide jaoks ja ma ei tea, kui ta... pilvisel päeval tahad kõike näha lihtsalt ilusamana, roosamana, siis käid nendega. Mul on kõht aega tühi, mitte täiega tühi, okei, lihtsalt tühi. Ja nüüd ma mõtlen, nagu ma pean poodi minema. Ma ei tea, mida süüa teha. Ei viitsi üldse süüa teha. Nagu ma ütlesin eelmises klipis, siis ma ei viitsi, vist ütlesin, et ma ei viitsi süüa teha või siis, et ma saan midagi hästi kiiret ja lihtsalt teha. Ja nüüd lõpuks ma ei teinki ise süüa, sest Woltist on tasuta koju toomine see nädalavahetus. Ja ma pidin seda võimalust kasutama. Ja ma tellisin kanatempuura, ma kala ei söö ja siis hakkan vaatama Sophie videot. Ma ei tea, kas see on nagu mingi weird thing või on see tavaline. Aga kui ma hakkan sööma, eriti kui mul on nagu midagi head, mida ma hakkan nagu nautima, siis ma pean ennem kas kodu korda tegema või siis vähemalt selle toa, kus ma söön või köögi näiteks. Ma pean korda tegema, et siis ma alles saan nagu täielikult nautida seda sööki. Kuidagi nagu kui kõik on puhas korra, siis ma panen oma kas Netflixi või mingi YouTube video tavaliselt käima. Ja siis ma lihtsalt nagu, see on nii hea hetk nagu. Igatahes, jah, ma tegin kõik enam-vähem korda ja nüüd ma hakkan seda sushit nautima. Tere hommikust! Me oleme jõudnud selle nädala viimasesse päeva, pühapäeva. Ja täna on mul teha päris palju. Ma filmin Maybellini Jumeka Wear Testi, mis läheb siis Instagrammi. Selle jaoks teen pilte ja siis videoklipikesi. Siis terve päeva vältel, siis mul on meigikoolitus. Tähendab, ma teen meigikoolitust, mitte ise ei lähe meigikoolitusele. Ja siis on mul vaja video ära editida, sest et eile ma sellega üldse ei viitsinud tegeleda. Kuigi see on kerge video. See hommikune hääl on väga kära. Aga tegelikult see video on kerge video, mida editida. See on mu kevade lemmikud, mis on juba üleval. Nii et ja sellega pean ka täna tegelema. Ja tegin siis esimest korda elus endale ise riisiputru, riisihelbaputru. Ma olen seda varem söönud küll, aga ise pole teinud.
ja ma loodan, et tuli hästi välja. See tuli mul natuke liiga tihke konsistentsiga, sest ma ei osanud arvestada, et see kui palju need helbed paisuvad. Ja maitse on väga hea. Aga konsistentsi osas ma pean järgmine kord paremini arvestama. No nii. Ja ma vahepeal ei jõudnud absoluutselt mitte midagi vlogida, sest et nii kiireks läks ja meigikoolitus on juba tehtud ja vaikselt siin pakin asju kokku. Ja siis ma vuran oma tõuksiga tagasi, tõuksiga tulin, sest et see on vist praegu kõige kiirem viis minu jaoks liigelda. Vist ei jõudnud teile üldse seda valmis meikini näidata, mul tuli praegu meelda, nii et... Näitad siis hetkel. Testin siis Maybellini Super Stay Active Wear jumekat ja nende matte ink huule pulka. Ja ma tegin üle miljoni aasta punased huuled. Ma ei tea, nagu veits veider on, kui ma ennast vaatan. Aga samas, nagu mulle selle pantoonaga suht meeldib. Ja tulin õhtusele jalutuskäigule metsa. Kuulan kõrvaklõppidest podcasti ja lõpetan oma nädalat siis niimoodi rahulikult. Can you tell that I'm dead? Ma olen nii väsinud. Tahtsin teile veel skincare rutiini siia videosse teha. Aga ma peaksin siis rääkima ja näitama. Ja ma ei jaksa. Ma pean lihtsalt selle ära võtta näost. Lihtsalt mingid videosid vaadata ja chillida. Silmad hakkavad ka juba punaseks minema nendest. Läätsest. Mul oli jälle väga põnev teile filmida seda nädalat. Ma loodan, et teil oli põnev näha minu ellu ja näeme juba järgmises videos. Tšau!